Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June ni 24, nithum ni, a voikhatnak Baibal relnak Isaiah a ngan 49, a hme pakhat in paruk tiang. A biatlangpi, miphun dang hna caah ceunak. Lamhlatpi i a ummi miphun hna, ramhlapi i a ummi hna, ka bia ngai tuah u. Ka chuah hlan in Bawipa nih a kan thim i a sal si awkah a ka fial. Ka bia cu vainam bantukin a halter, a kut hrimhrim in a ka huhphenh. Cathiang bantuk ah a ka ser i a thalbawm chungah a ka san. A ka thawh i, Israel, nangmah cu ka sal na si, nangmah ruangah mi nih an ka ṭhangṭhat lai, a ti. Kei nih ka thawh i, Ṭuan cu ka ṭuan ko, sihmanhsehlaw ka ṭuanmi cu san a tlai lo. Ka thazaang cu a dih umnak in ka hman, sihmanhsehlaw zeihmanh ka tlamtling lo, ka ti. Asinain Pathian nih thil cu a ṭhatter ko lai tiah ka zumh i ka ṭuan hman kha a ka pek ko lai. Ka chuah hlan in Bawipa nih a ka fial, a mi cu kirpi ṭhan hna awkah le aa ṭhekmi Israel mi kha pumh ṭhan hna awkah a sal ah a ka ser. Bawipa nih upatnak a ka pek, amah cu ka thazaang hrampi a si. Bawipa nih cun a ka thawh i, Ka sal, nangmah caah rian ngan deuh chin ka ngei. Israel mi chungin a tangmi hna kha lianngannak ah phakter ṭhan lawng si loin nangmah cu miphun hna ca ceunak ah kan ser lai. Cuticun vawlei dihlak nih khamnak a muh lai, a ti. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal relnak Lamkaltu a ngan 33, a hme 22 in 26 tiang. Amah cu a puah hnu ah Pathian nih cun David kha an siangpahrang ah a ser. Amah kongah Pathian nih a chimmi cu Jesse fapa David hi ka duhmi phun a si. Amah hi tuah tikah ka fialmi a tuah duh dingmi a si ti hi a rak si. Hi pa tefa chung hin Pathian nih bia a rak kan kham hna bangin Israel mi cu khamtu Jesuh kha a pek hna. A rat lainak kha Johan nih a rak timhtuah chung i a timhtuahnak ah cun Israel mi vialte kha nan sualnak i ngaihchih u law tipilnak ing u a ti hna. Cun Johan nih a rian cu a lim dengmang tikah mizapi cu a thawh hna i, Aho a si ti ah dah nan ka ruah? Keimah cu nan ngahmi hi ka si lo. Sihmanhsehlaw zohhmanh u, amah cu ka hnu in a ra lio i kei cu a khedan phoihtu hmanh ah kaa tlak lo, tiah a ti hna. Ka u le ka nau hna, Abraham tefa hna le hika i a ummi Jentail mi vialte, Pathian a biami hna, hi khamnak bia hi kanmah hi pei pek kan si cu. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan pakhat, a hme 57 in 66, 80 tiang. A biatlangpi, tipil petu Johan hrinnak kong. Elizabeth cu a ni thla a hung tling i fapate a hrin. Bawipa cu zeitluk in dah a cungah a ṭhat ti kha a innpa hna le a rualchan hna nih an theih tikah amah tlukte cun an dihlak in an i lawm. Ngakchiate cu zarhkhat a hun ti ah khin a cuarpar tan awkah an kalpi. Annih nih a pa min Zakhariah in kan auh lai tiah an ti. Sihmanhsehlaw a nu nih khan, A si lo, a min cu Johan a si lai, tiah a ti. Annih nih amah cu an thawh i, Nan salawh nan rualchan lakah cu min a ngeimi pakhat hmanh an um ṭung lo, tiah an ti. Cun a pa kha kut zo in an cawn i ngakchiapa kha a min zeidah sak na duh tiah an hal. Zakhariah nih cun caṭialnak catlap a hal hna i a min cu Johan a si tiah a ṭial. Cu cangka cun Zakhariah cu a holh kho ṭhan i Pathian kha a hun ṭhangṭhat. A innpa hna cu an khuaruah a har i hi thil kong cu Judea ram tlangcung vialte ah khan a thang dih. A theimi paoh kha an lung a suk hna i, "Hi fa hi zei ko dah a can te lai?" tiah an ti cio. Zeicahtiah Bawipa ṭhawnnak cu a cung i a um kha a fiang ko. Ngakchia cu a hun ṭhang i thlarau in a ṭhawngmi a si. Israel mi sinah a hun i lang hlantiang thetse ram ah cun a um. Bawipa thawngṭha bia a si. Zumhawktlak Pathian, bochan tlak Pathian, kan zawnruattu Bawi ngeitu kan si ee. Phanawk a um lo, nun chung caan tawi ah tuukhal ṭha kan ngei. Hallelujah. Jehovah Jireh, khuakhangtu Bawi, Jehovah Shalom, daihnak Bawipa, Jehovah Rapha, kan damnak Bawipa, Jehovah Shammah, phan ding um lo. Nuhmei le ngakṭah, sifak hlaw loin a kan autu le a kan cawisangtu, thleidan a ngei lo Bawipa ṭhasia hi amah ta kan si. A sung tuk ee. Jehovah Jireh, khuakhangtu Bawi, Jehovah Shalom, daihnak Bawipa, Jehovah Rapha, kan damnak Bawipa, Jehovah Shammah, phan ding um lo. A tuurun kan ca zaangram lo tein kan herhbau ning in a kan pek zungzal. Jesuh kan fimnak, kan teinak ṭhawnnak, Jehovah Shekinah, kan felnak Bawi, Jehovah Jireh, khuakhangtu Bawi, Jehovah Shalom, teinak Bawipa, Jehovah Rapha, kan damnak Bawipa, Jehovah Shammah, phan ding um lo. Jehovah Jireh, khuakhangtu Bawi, Jehovah Shalom, daihnak Bawipa, Jehovah Rapha, kan damnak Bawipa, Jehovah Shammah, phan ding um lo. Jehovah Shammah, phan ding um lo. Bawi Khrih ah zumtu dawtmi nu le pa, u le nau hna, nan dam ṭha cio hna maw? Kum 2026 June ni 24 RVA Hakha Chin Service in nan kut kan i tlaih hna. Bawipa nih damnak, hnangamnak, lawmhnak, daihnak in pe cio ko hna seh. Tuzing hi kan nu bupi nih tipil petu Johan chuah ni sunglawi tein kan tuahmi ni a si. Tipil petu Johan hi kan Bawipa Jesuh Khrih chuahnak ding caah Pathian nih lamsialtu ding, tlangautu dingah a rak thimmi, a rak thlahmi a si. Tuzing kan nubupi nih Cathiang an kan tarpiakmi chungin Isaiah an ngan 49 a hme pakhat in paruk, lamkaltu an ngan 13 a hme 22 in 26, Luka thawngṭha an ngan pakhat a hme 57 in 66, 80 tiang kha a si. Hi chungah kan hmuhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih caah lamsialtu ding ca Pathian nih thimmi tipil Johan chuahnak ding le a chuahnak kha tuzing kan Cathiang ah kan hmuhmi a si. Vawleicung biaknak hna i an Pathian hi kan zoh tikah minung sinak in i zuam i tuah ṭuannak in Pathian a cangmi kha tampi an um i kan Bawipa Jesuh Khrih cu minung tuah ṭuannak in Pathian a cangmi si loin Pathian sinak in minung sinak cannak tu kha aa lakmi a si ti kha kan Cathiang ah fiang tein kan hmuhmi a si. Messiah chuahnak ding caah hin hlanpi in a hlanken pi in profet nan hin bia an rak phuan, bia an rak chim i cuticun a chuah i khamhnak rian a ṭuannak ding ca zong ah hin tlangautu ding lam a sialpiak chungtu ding caah hin kan Pathian nih hin tipil petu Johan kha a rak thlah chungmi kha kan hmuhmi kha a si. Hi tuzing hi mithiang tipil petu Johan i chuah ni sunglawi tein tuahmi ni a si bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih hin nu hrinmi vialte lakah hin tipil petu Johan nak a ngan deuhmi an um lo tiah a ti. Kan nu bupi zong nih hin hi nun hi cawn ding ah tu zingzing caan ah an kan cawnpiakmi a si. Tipil petu Johan a nun cawn ding in kan nu bupi nih tlang an kan tarpiakmi ni a si bantukin Khrihfa hna kan timi hi kan neh zulh, kan neh dawi hi a si i kan Bawipa Jesuh Khrih kan neh kan zulh bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih sining a langhtertu tipil petu Johan i a nunning a kan i zong kha tu zingzing caan ah i cawn ding ah an kan duhpiakmi a si. Hi tipil petu Johan hi nu hrinmi vialte lakah a ngan bikmi a si tiah amah nak ngan deuhmi hohmanh um lo tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti tikah hin tipil petu Johan hi mirum zong si lo, siangpahrang zong a si lo. Asinain zei ruang ah dah amah nak a ngan deuhmi hi an um lo tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti kan ti si ahcun an nunning hi sum nun a taksa sining hi ai sum i Pathian nih a fialmi rian tu kha tlam a tlinnak hnga ding caah Pathian a zoh i taksa sining kha ai sum dihmi a si ti kha Cathiang ah kan hmuhmi ka si. Ei a dinmi zongah ai sum i khualeti lakha bok te kha ei i hruk ei fenh zongah hin saphaw te kha ei i thisa rawn ah ramhring ramhning hno ah si loin thisa rawn ah khan Pathian caah lam kha a rak sial i sual ngaihchihnak ding le Messiah don khawhnak co khawhnak ding ca kha tlang kha a rak au chungmi kha kan hmuh. Hi a nunning sum nun a ngeihmi te hi kan nih cio hna zong nih i cawn kha a herh ngaingai. Khrihfa a simi nih sum nun ngeih loin duh paoh in chimrel ve duh paoh, eidin ve duh paoh in cawlcangh ve kha zumtu a si lomi he kan i dannak kha zeihmanh a um lo. Kan biachim kan holhrel zongah pap hei ti bantuk hmur ka hrang hei ti bantuk a si lomi lihchimmi kong ceihnak ti bantuk zongah hin kan hmurka in a chuakmi hi i sum kan hau i kan kutke tuah ṭuannak a siseh, eidin kongkau zong a siseh, kan cawlcanghnak zongah hin kan taksa duhnak kha i sum kha a hau ngaingaimi khi a si. Hawi ei paoh ei ve, din ei ve, zu dinnak a din ve, seinak ei ve ti sawsawh in nun kha kan Bawipa Jesuh Khrih hnu kan zulhnak ah hin a si kho lomi zumhnak karhlannak zongah hin tha an kan dertertu a si ti kha a langmi kha a si. Tipil petu Johan cu Pathian nih a fialmi rian kha tlamtling tein a ṭuan khawh nakhnga ding caah a biachim siseh, a cawlcangh siseh, hruk ei fenh in siseh, sum nun te kha a ngei i cuticun Pathian nih a fialmi rian kha a ṭuanmi kha kan hmuhmi kha a si. Cucaah dawtmi nulepa u le nau hna, kan biakmi kan Pathian hi Messiah hi minung sinak in Pathian a cangmi si loin Pathian hrimhrim kha Pathian ah a cangmi a si bantukin sual hram ngei loin hrinmi si bantukin a rianṭuannak a khamhnak ding caah Pathian nih tlangautu ding a fialmi tipil petu Johan zong hi sualnak ngei loin hrin vemi le Pathian nih special in aa thimmi minung a si ti kha kan hmuhmi kha Cathiang ah kan hmuhmi khi si. Tu zingzing caan ah tipil petu Johan i a nunning, a sining kan hmuh, kan theih. Cathiang ah kan rel bantukin kannih hna zong nih tipil petu Johan a nunning te kha i cawn in sumnun kan taksa duhnak, sumnak ngei bu tein Pathian hnu hi a zulmi kan si ahcun tipil petu Johan bantukin Pathian a hmumi, Pathian cungah a zumh a fekmi nun kan ngei ko lai ti kha tuzing caan ah Cathiang nih an kan cawnpiakmi a si. Bawipa nih thluachuahnak ko seh. June thla ni 24 cu. Catholic Bupi nih tipil petu Johan chuah ni puai a kan tuahter bantukin tipil petu Johan kong kan rak ngainak caan a si lai. A hmasa bik ah tipil petu Johan min a pumi Catholic Khrihfa nan dihlak Happy Fish Day tiah RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. St. John Baptista chuah ni, kum zabu pakhatnak, Bawipa Jesuh i hmaikaltu. Nungak thiang Maria bantukin Johan zong hi zungzal nunnuamhnak ram ah an kainak puai le leicung ah an chuahnak puai ni tuahpiak awkah a hleice in nawlngeihnak an ngei. A nu le a pa hna cu Pathian hmaiah miding si ko hmanh hna sehlaw Elizabeth cu a cingmi a si caah fanu fapa ngei kho loin a um i a kumkhua zong a upa ngaingai cang. Nikhat ah Zekhariah cu biakinn ah tlangbawi rian a ṭuan lioah vancungmi Gabriel nih a sinah a rak langh i, Zekhariah, na thinphang hlah. Na thlacamnak kha Pathian nih a theih i na nupi Elizabeth cu fapa a hring lai, tiah a ti. Annih cu tar an si cang caah Zekhariah nih a leh ṭhan ve. Gabriel zong nih, Nangmah cu ka bia kha na zumh lo caah ka chimmi bia a tlun hlantiang na molh lai, tiah a ti. Elizabeth nih fapa a hrin hnu ni riat a tlin tikah an chungkhat le an innpa chakthlang an ra cio i ngakchia kha cuarpar tannak an tuahpiak. Amah kha a pa miphun lei hoih in Zekhariah kan sak lai tiah an ti tikah Elizabeth nih Johan tiah kan ti lai tiin an bia cu a al hna. Anmah miphun chungah mah bantuk min a pumi voikhat hmanh an i sak bal lo caah an khuaruah a har cio. A pa zong nih cahnah cungah a min cu Johan tiah a ṭial ve. Cu caan te ah cun chikkhatte ah a kaa aa aan i, Israel Pathian na cungah thangṭhatnak um ko seh, tiah Pathian kha a thangṭhat. Ngakchia cu nikhat hnu nikhat in a ṭhang chin i thlarau he a khat. Israel miphun lakah a langmi a si hlantiang ṭhatcha ram ah a um. Atu caan ahcun ngandamnak he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Rangtinbelh, Myingkhua yuat le ngandamnak. Rangtinbelh Myingkhua yuat nih ngandamnak caah tampi a bawmh ti cu nan theih cio ṭheo lai. Nikhat ah rangtinbelh hnah thum hrawng eipiaknak nih pumsa a noter i nuva sinak thazaang zong a ṭhatter. Rangtinbelh cu mehto ah ser in ei lawng si loin a hang kha sur in din khawh zong a si. Na ngan a dam i na thazaang a ṭhawnnak dingah rangtinbelh hang, thanthling rang le khuaihliti cawh law nifatin in ding. Na nunkhua a sau i zawtfah in na luat khawhnak dingah rangtinbelh hang, ngeioh kawng le khuaihliti cawh law nifatin ding. Thisen chungtlik, zunsip ei, zunte ah thitel in zun le taksa fah zong a damter. Rangtinbelh hnah car kha dip tein rial law lakphak choh bantukin tisa he na din ahcun thikai zawtnak a zorter lai. Na kutke, khuk, hliahcang ti bantuk naa cangh sual ahcun rangtinbelh hang le zinan cawh law i thuh. Takthah, vun cungah hma a chuakmi le khawnden ruangah titvun a keumi hliamhma hna cu rangtinbelh hang thuh ahcun a damter khawh. Na mitfah asiloah na mit a linh ahcun rangtinbelh hnah hring kha phomh law puanpan tein fun. Cu hnuah na mit cungah khuh. A hang zong mit ah surh khawh a si. Pa caah zan sau tuk le caan tawi tuk ihnak nih cancer zawtnak a karhter. Pa caah a bik in kum 20 chung caan tawi tuk lawng a it cangmi le caan sau tuk a itmi hna cu cancer zawtnak an ngei deuh. Tuluk ram university pakhat ah hlathlaitu thiamsang hna nih minung 2700 sinah hlathlainak an tuah i zan ah sau tuk a itmi, caan tawi tuk a itmi cu cancer zawtnak an ngeih deuh kha an hmuh. Zan rianṭuanmi ruangah mitkuh cim lo, chun ah caan sau tuk ih ti bantuk kha hrial a herh. Pa nih zan ah caan sau tuk in rian a ṭuan ahcun chun ah ihpiak ding a si. Amah belte, chun ah caan sau tuk ih cu ṭihnung tuk a si fawn. Buaktlak in suimilam 7 in 8 ih ding a si. Nikhat ah suimilam 10 cung a itmi le suimilam 5 tal a it lomi cu cancer zawtnak an ngei kho deuh. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.